Krogade a laborio e naonet. A ben de bet, eskinai e radio neve e breonek pendaben. Mais a rog diloja e o gwellor kempenanti. A trao a zo var ar stern. Ne oa nintra an vid salioù vid an degemer, quoi, mais ne oa ket stalien mat vid degemer ar radio. Da la varede, on eus labour me meustra vid ober var droa an tredan, diffuyanti pegur vid kouer studio pe trao moase, on eus ezon ve fe salioù diffuen mat. Neuze, bezo labour me meustra d'ober vinim stalia. Piderarant var gwagenou Radio Kerne, Radio... En ur ortoz da vout klevet gant an naonediz, ema eil go pradez Radio Naonet, ilaborat e Radio Kerne. Stel, ur gazetenerez, hag iwe ave prianti, abadenou Radio Naonet. Meus daou devezh gwestlet da Radio Naonet e pad va zun. Neuze aze labourarant neuze dreistol war tout apez a zo trodro Radio Naonet. Neuze mez o gopre dreistol evit ober vardo a c'hen labourioù, etre ar skolioù, a c'hevredigechou, da skouer. An du da yulvat, vel just, kregi da krouiliamou etre zon ma peus ran etre Radio Naonet hag an du da yulvat. Ma ve mad an trao geuti e vo prest Radio Naonet e miz genver meza. Ma peus ran sikour anei e klask a rant. Ur pot a zo en linen a veit dachtum roadou. Rebel ganti hag an in bete kreurer. Morgan, mon ara Morgan.